Yah tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru ba panggau ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai deka becherita kita deka merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel aku tu. Nyadi dua iti cherita ke endang disediaka aku dikenatai ke aku tiap hari ngagai kita ba Dian Linang Channel tu. Nyadi pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Bungkung ba tusun ke 39. Nyadi tusun ke 38 deleka ka aku nangka bala sida. Serumah nya begulai enggau bungkung meh nya. Orang ke ba rumah empeliau baru manggai ke tangga ke debai sida baru nya. Amat panjai tangga ke debai sida baru. Nyadi tangga sida ke lama suba laban ke udah patah enda meh nya dibuai orang. Kenu ku cherita dekatung sida ke tisi papung nya kena. Laban nya tebelian ukai kayu ngapa enti maya ngambuhka nama dikena nya, diguna nya. Nya kebuah nya enda dibuai. Nyadi papung nya tadi nyamai enda sida iya ngatung ne. Kenu ku cherita papung tangga ke lama deh laban mit agi. Nyadi bungkung ti beratika ulah sida ke ngereja utai baka nya. Bungkung tu ulih iya ngereja nya deh tang iya sigi ngena kediri. Nyo nama deh gaga sida serumah nya laban tangga ke baru tangga ke besai tangga ba tuai rumah dia jauh besai agi ari iya ke udah gaga sida ngelama tu ke dikena sida ngelama tu besai deh besai mih enda bangat jauh tang besai besai ari iya ke udah. Nyadi nyu berasai nyamai nengah iya agi ke nya tangga baru nyu ka nal ati nurun niki nengah nya neh laban tangga ke baru. Kenu ko cherita maya nya. Sida tu tadi nyu besai endar puji ngagai bala sida ke ngaga tangga nya laban tangga sida ke lama suba endang sigi tuai rumah beliau nya ketuai ngaga. Nyadi sekali tu bala sida taji nya uhh bungkung kira keraban sida iya ngemai bungkus asi sida iya nya. Baka nya ko utai kasuh debai tudah bungkung. Nyadi nyau lama kelama sida ke diau dia bungkung ngasai ku orang nya enti iya ngena baka ke ngelama tu aku malas ke uti tauka ulah orang menua tu. Angka ka pepedih ku ngelaban orang tu mayuh endar tu kering pia deh ku bungkung. Dini nya bisi pedih enti bungkung nya. Berunding amat amat deh. Bungkung tu tegal. Tang iya enggai enda nitihka penemu ke daja Bunga Nuing ngagai iya. Jamah lubah. Nyadi enti deh nadai akal runding menang pedih meh nya. Iya sigi menang tang mangka bisi bulih pemedih. Nyadi nya iya alu ngena runding ni ke patut ku iya kena iya ngelaban orang dia ila. Nya nama deh bungkung diatu kenu ku cherita laban iya ke udah jadi enggau anak tuai anak tuai rumah beliau iya ke nama Ngayan nya ke jadi enggau bungkung lebuh maya bungkung ke diau ba rumah munsuh tu. Nyadi bungkung ke jadi enggau nya ukai tak jadi amat nya. Laban iya endang sigi ka ngamat ke janji iya endang sigi enggai bebini, enggai bebini agi. Tang tu bekeni ku chara iya, nya meh chara ke betul kena iya nguji ngalah ke orang ke ba rumah nya deh, ba menua nya. Enti enda pia enda alah iya. Nya kebuah iya nyau bebini. Nyadi kenu ku cherita iya nganti peluang maya ke bisi berami. Nya baru bungkung tu ka mupuk sida dia ningka ke ulih pupuk. Nyadi kenu ku cherita pengawa sida iya ke bumai semua nya udah ngelebus ngambi ke pandak agi deh ngambi ke jampat agi. Nyadi diatu kitai nyu ngenang sida iya nyu kira nyuka. Baka orang ke ngintu padi meh nya nyau udah tembu ngetau semua enti kitai Iban sigi berami begawai kitai. Orang nya lalu bisi pengerami baka nya meh gawai meh nadai nemu chara bukai aku enda nemu laban padah ditu kira ngerami udah ngetau. Ngintu padi. Nyadi ku aku begawai meh nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita mayuh orang da padah ke sida tu. Nyadi pia mega sida tu tiap kali tiap taun ngintu pengawa rami udah ngetau baka nya endang mayuh macam utai mayuh utai da bantai ke. Kenu ku cherita tu ditu da padah ku orang ba tu. Nyadi ke sekali tu kenu. Bekenya mega sida iya baum ke utai bekenya ba pengerami kira gawai pengerami gawai tu ila ka mantai ke utai bekenya. Nyadi bala sida ke bujang bujang bala orang ke kering kering ba rumah nya endang sigi udah bisi madah ke bungkung rami amat kami ditu. Enti lebuh maya ke begawai chukup rami laban. Mayuh orang da padah ukai semina kitai ke serumah tu aja. Pia deh ko. Nyadi sida ke semak nya tadi udah begumpul udah begulai ba rumah beliau nya magang nyadi betugung sida nya ba rumah beliau. Nyadi rumah ke bisi ka da padah sida tu jauh ukai ukai dia nya. Deka ngau sida enti bisi pengerami sida tu ulih ngerapi orang mayuh laban rumah sida panjai. Nya kebuah nyau orang ke kering berani ditugong sida ditu magang. Nyadi sida iya ka ngambi ari rumah bukai ke jauh enda nya ari sida padah meh ngambi ke meda uti tauka gaya pengerami sida iya. Nya orang bukai nya dipadah magang pia ko sida tu enti lebuh maya begawai. Nyadi sida tu bekenang enggau bungkung nyadi ngering-ngering diri unggal. Balat lalu ti kitai menua tu. Nya padang nya pan ka de kelang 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 ke ba tengah laman nya ka kupas kitai meh laban mayuh orang datai tiap taun ngintu pengawa ke berami endang sigi penuh belama tengah laman kitai nya. Enti kitai nadai main ke dibantai ke orang malu kitai. Pia deka sida iya na nama tu madah ke tudah bungkung. Nyadi bungkung kenu ko cherita. Tak au-au aja meh. Iya nadai entu mayuh jaku. Sebut orang nya au ga. Padah ke orang betu au ga. Bungkung tu. Baka kena kering. Tang iya nya meh sigi enda berumban. Nyadi ati iya din sigi udah begedi amat ati iya din. Ila kita ensepek. Bisi kita maya tu ila. Pia deh ko Bungkung. Nyadi nama deh betul datai ba timpuh ke begawai orang bela bepadah kin kitu. Orang datai magang Bungkung tu utai ke dikena iya enda sigi utai ke kena iya ari maya iya ke bejalai suba. Bisi mutai baru engka enda ngemanah iya nya utai ke dikena kena bungkung tu. Nyadi sirat enda sigi sirat bai iya ari menua dikena bungkung laban iya sirat iya manah. Nyadi sirat tekalung ke diambi iya lebuh maya ke diau enggau dia enda ngemanah iya ke dibai iya ari menua iya empu. Nyadi pia mega. Baka utai ke pasuk-pasuk sebelah berang manah iya bisi magang deh utai ke dikena iya baka nya. Laban nya maya gawai enda dikena magang nya. Iya nya sigi enda dibuka suba begulai enggau orang dia enda dibuka iya. Nama nya baka ke anta iya belama nya ngebungkung nya. Nyadi utai ke ditangkin bungkung ba punggung iya bisi ke sida iya meda. Lama ke nya enda angka enda dayan ke bungkung ka lamun lamun enggau sirat belama. Tang meh maya ke begawai tu utai nya namu angka bungkung enda. Enda telamun ke nya tauka sengaja bungkung ngasuh orang meda utai nya kini. Dia meh utai nya nama rajut au rajut rajut nya bisi ayan. Bisi rajut bungkung tu neh. Nyadi kenu ko cherita orang bukai ke meda utai ke tangkin bungkung nadai entu ibuh ke nya laban kebuah sida enda ibuh eh bisi utai tangkin engka utai nama kini ngerabun kini nya pia deh ko enti pengering penegal nyau tegal agi lama tu pia deh ko sida dia. Enda sida iya ibuh ke utai kena bungkung. Nyadi datai ba pengerami maya begawai engka orang ke rindu ke pengawa ke bemain bebuti sebelah tengah laman bela ba tengah laman magang. Nyadi ukai semina orang ke laki aja orang ke indu iya ke rindu ke main nya rindu meda orang orang ke bujang bujang bepencha dia pen nurun ukai tak nurun ngapa nya. Tak bebai kai tuak orang nya nurun deh maya pengerami nya. Nyadi maya nya sida tu ko kenu ko cherita benung bendala amat bemain ba tengah laman ne betarit ke pangan diri bebuka ke bungai macham main nya. Nyadi bungkung da tarit orang lalu laban mayuh orang ke datai ari rumah bukai sida serumah nya bisi meh meda laban meda gamal enggau rangkau bungkung nadai nyadang nya enda nemu main enda nemu kuntau dah tarit asuh buka kuntau nyadi orang ke indu atai ari rumah bukai amat tak dudi narit orang bukai enti meda bungkung nya sigi bungkung tarit dulu tang bungkung bangat enda nemu asuh buka kuntau bungkung enda nemu. Ngajat dasuh orang nadai ga entu nyengala deh tekema kema ngapa nya pengawa bungkung tu. Enda patut nih orang baka bungkung enda nemu utai. Nyadi sida dia nyu bechapuh mayung tempap jari meda bungkung ke dasuh orang buka kuntau enggai nyadi asuh orang ngajat nyu kema kema nya sida iya rasai laban unggal bungkung tu. Hah. Ila meh enti amat enda nemu beketu. Nganti badu gawai. Tak baik belajar sekali bungkung tu. Pia deh ko sida iya. Kasih amat meda iya. Tak bangat nadai nemu utai gamal ngering nya pendiau rangkal mesai gamal nyigat nya. Tak enda patut nadai utai ketemu. Tu tak enda nemu utai. Pia deh ko sida iya dia. Yaa nama deh. Nyau chapuh laban bungkung laban iya tak enda nemu ku bekeni ku utai buka bungkung. Bangat tak enda enggai nyadi utai da peda deh. Nya nama da orang bukai kapa ne pia nya stop aja utai da buka. Nyadi kepuas sida iya bekenya dia meh sida iya kenu ku cherita nyau Uji uji pangan diri. Nya enda sigi main sida iya. Laban orang dia mayuh orang kering. Nadai rasai sida iya utai ke mimit mimit nya. Uji uji pangan diri. Nyau ke puas puas sida ke uji uji pangan diri. Dia mah galang kenu ko cherita. Laban iya engka ka manchal legi kini. Lalu madah uji dek unggal bungkung. Uji nguji ke iya tua tu. Aku madah madah ke dek. Ngambi dek bisi nemu mimit mimit reti utai ke bekuntau. Pia dek ko Galang. Galang tu orang pandai kuntau kenu ko cherita. Iya lalu ka nguji ka madah ke bungkung. Ngambi bungkung nya bisi nemu mimit mimit maya ke begawai dia. Bangat te nadai main kitai ngering ngering nya. Enggai nyadi ga dipeda baka nya. Tu kena berami tu ukai kena kitai belaya. Pia deh ko Galang deh. Nyadi meda baka nya ka Bungkung tadi. Nyadi runding Bungkung legi ne sepe. Pia deh ko Bungkung. Tu meh peluang iya. Pia deh ko Bungkung. Nya nama deh orang ke buju uji pangan diri tu tak tumbuk bebunuh amat tumbuk ngasak amat nya. Laban kebuah iya tumbuk ngasak amat kenu ko cherita. Laban sida taji sida ansi sida laku mujih enggau galang tu orang ke kering orang ke tegal deh. Ka bekeni ku bungkung numbuk nadai dasai sida iya pia deh ko. Nyadi nya ngasuh bungkung tetumbuk ngasak amat. Tetumbuk bungkung kenu ku cherita galang ga ngasuh silat galang salah salah tumbuk deh baka nya unggal. Ukai baka nya tumbuk. Nya baka tumbuk orang indu ngede nya. Ngai nyadi tumbuk baka nya kitai ti deka belajar ga udah gawai ti ila. Nyamai ga ngajar dek tu. Tak numbuk peda nemu. Pia deh ko Galang. Nyadi meda baka nya Galang lalu ngasuh nguji sekali da. Nyadi kenu ko cherita nyu kedua kali iya nya. Aaa silat lagi unggal pia ku Bungkung. Ooh sigi utai disilat anang irau dek nya aku ke madah ke dek tu ngambi dek nemu reti utai ke bekuntau. Dek meda bekeni penyampat jari kami nepas tumbuk orang. Iya ukai tumbuk memain tumbuk amat pia dek ko Galang. Au unggal. Iya enti kena pedih. Anang belaya unggal aku enggai bai belaya. Pia deh ko Bungkung. Dini tau belaya deh. Tu ga sigi main. Pia deh ko bala sida ke dia ke nyaut. Meda baka nya kenu ko cherita. Uhh uji baru unggal. Pia ku Galang. Iya mengasuh Galang Galang ngasuh Bungkung nguji. Tetumbuk Bungkung ka tepas tudah Galang sekali enda ulih tepas. Betul amat ngena tekang garam nemu kita utai tekang garam. Nya tu kumbai kitai tekang garam orang tu. Kena nya pecah tekang garam tumbuk Bungkung. Laban iya tumbuk masa amat deh enda ulih tepas iya enta deh. Laju jari Bungkung nya. Iya perlu rebah dia. Lama iya bekuruh kenu ke cherita. Nya sida nya begau bendar ngidup ke tang kati ku enggau enda alai idup Galang perlu mati. Mati main dia. Nyadi berengkah ari nya sida lalu badu main buji-uji pia ba tanah laban nyu ngidup ke Galang nya. Nyadi pengerami sida iya nyu begemal enggau pemati. Nyadi iya ke rami, rami, iya ke mati, mati. Nyadi da pejalai kedua nya semina ba bilik sida Galang aja. Aaa nama tu baka ke ditutup meh maya nya. Enda ibuh ke pemati Galang nya. Awak ke udah ngelebus tu ila baru ngintu pia deh ko. Nyadi begemal nya pemati enggau pengerami dia. Nyadi sida iya bepadah ke anang ngambi ati laban tu ukai sengaja. Laban nya bai nasib enda manah nya pia deh ko bala sida ke bukai nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida iya ke dia nadai meh nemu bungkung nya ke kering tegal. Nya baik nasib galang nya jai meh nya nyu kena rekung deh. Enti kena tubuh bukai engka enda eh. Pia deh ko. Nya nyu kena tekang garam ukai tau tegu utai tekang garam. Nyadi maya nya pengawa sida iya ke berami enda entu enda entu baka ke ngelama tu nya kurang laban nyu udah. Bisi penusah ba rumah nya. Nyadi pulai sida ke rami hari siti nya baru sida iya ngintu pemati tudah Galang kenu ku cherita. Nyadi udah tembu diintu pemati Galang dulit sida endang baka selama ketas ulit udah badu ketas ulit nya baru sida bisi berunding ka ngajar. Tudah bungkung nya kuntau. Pia deh ko. Nyadi pengabang bukai udah pulai nadai tu udah ngetau ulit deh. Sida iya alu bebai-bai begaga ke kelang kenu ko cherita. Nyadi kelang ke digaga sida tu ukai ba tengah laman nya laban orang ke ngasuh dasuh sida ngajar endang sigi entua bungkung nya empu deh. Apai apai ngayan empeliau deh empeliau. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida iya dasuh tuai rumah empeliau nya nebas kelang ba belakang rumah sida din. Nyadi ba belakang rumah sida din laban endang sigi selalu endur orang ke sida iya belajar nya din nadai entu repa enggau tai tebas. Semina pun kayu ke besai-besai ba tisi nya ngambi kelindap nya ke digalau sida iya. Nyo nama deh kenu ko cherita. Maya sida iya ke nebas utai din amat enda lama nyadi pun kayu ke besai-besai nya nyu ngayung nal ngagai kelang sida nya dia. Nyadi tuai rumah beliau madah ke pun kayu nya bangat tak ngachau amat dan iya nya ke nunga ngagai kelang. Nyadi kelang kitai nyu puas nyapu iya laban daun nya kerarah. Pia deh ko. Tuai rumah beliau nyadi sida ngasuh nutuh dan nya. Ooh nama ne amat kering ga bala sida taji sida ansi tu. Tang nadai beleman sida nutuh dan nya tadi nya. Sida niki baka kena landik orang tu ngereja utai baka nya. Nyadi kenu ku cherita udah mekelang tembu da peresi dintu sida ka belabuh belajar kenu ku cherita sida iya anang bebai ke manuk kena muka kelang nya. Kelia nadai bepancit ngagai limau ira tu kelia deh mata deh nadai sida tu. Tang meh taja pia tuai rumah beliau tu laban iya endang sigi guru kuntau orang enda sigi siku ari orang ke dikarap dia nyadi sida taji sida ansi lakum mujih tu udah suah belajar enggau iya udah berapa iti bungai dipelajar ke enggau tuai rumah beliau mayuh bungai temu rumah beliau. Nyadi kenu cherita Bungkung enggai nya ngajar nya menantu iya. Nyadi nya meh keterubah iya dajar iya dia. Nyadi iya anang sigi amat ka ngajar siko jama amat. Ngambi ke sama bisi enggau bala sida taji nya besatup enggau orang ti lebuh maya ke bisi utai ke patut dilaban sida ila bisi betulung pia deh ko. Runding tuai rumah beliau. Enda sida nemu Bungkung tu sapa. Nyo nama deh maya sida ke belajar diau dia kenu ku cherita. Bungkung tu amat tak ngai nyadi jari iya. Dajal iya tumbuk ke baka nya ngai nyadi. Tak enda enda betul gaya tumbuk iya. Nyu puas meh sida tu ngajar. Nyu ketawa meh sida iya meda tumbuk tudah bungkung. Nyadi nyu kelama lama sida iya belajar nyu udah kira nyu bisi bebelas hari udah. Enti nitih ke udah bebelas hari pia bisi buah ke temu deh. Nyadi bungkung tu bangat tak nadai utai ke temu dia meh sida iya lalu ka basuh asuh pangan diri muka bungai ke udah dajar tuai rumah. Nyadi maya sida ke basuh asuh pangan diri bala sida taji pandai meh orang nya laban orang nya kenu ku cherita endang sigi udah suah belajar datai ba bungkung nya tadi. Amat nentu ka nyadi singkang kaki pun ngai nyadi. Pama dek ngai nyadi deh tarit jari dek pun enda betul ne pia eh. Em nyadi ngebungkung nya tadi. Puas meh tuai rumah beliau nya ngajar bekeni ko patah jari, bekeni ko teko jari ngajar iya tadi. Bekeni ko tumbuk suwa wa Ambih te dajar tuai rumah tuai rumah empeliau ngagai iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya lubah enda bungkung tu nangkap pia deh ko. Nyadi enti nitih ke nadai entu lama belajar ambih melama meniga puluh hari tu nyudah setengah 15 hari deh bungkung tu lalu empai nemu. Nyau ke puas puas iya nyau bisi 20 hari tinggal kira bisi dalam 10 hari nyau kira 25 hari bisi ke tudah bungkung tu nemu mimit mimit da peda sida iya. Nyadi nyuka datai ba taman kenu ku cherita dia meh sida iya tu tadi dasuh tuai rumah beliau nya. Ngibun tungkat ke dikena iya lebuh maya ke mansang ngajar ke iya. Nyadi sida ke ngibun nya tak siko-siko kenu ke cherita. Nyadi sapa bagi sida sida ke ngibun nya, nya dulu datai ba kelang laban orang ke ngibun nya sigi tetap bisi duji orang ba kelang din antu ke nulung tuai rumah beliau nya. Nya ke nguji orang ngibun. Orang ke ngemai tungkat nya. Nyadi pia mega maya sida ke duji orang din ukai duji tumbuk semua nya ninga utai nya ke bisi sebelah nya deh. Bejimat meh kitai enggai ke atak ngelaban. Amat bisi utai munyi tisi kelang nya. Baka nya ko sapa ke ngibun nya. Nyadi nya kena orang nguji pemerani ati enti dek enda rari ke utai nya uhh berani meh dek baka nya ko nya. Nyadi pia mega nyau laban tu nyau ka datai ba pemadu iya deh pemadu pengabis sida belajar maya sida ke pulai orang ke ngibun tungkat nya tadi ngemai nya pulai. Lalu dasuh orang dudi. Dudi amat iya pulai. Nyadi bala sida iya, iya ke dulu nya pulai belalai sebelah tisi jalai ngipa orang ke ngemai tungkat nya laban ka nguji pengelanchat orang ke ngemai tungkat nya. Nyadi kenu cherita orang ke ngemai tungkat nya jenak dia kitai lanchat numbuk iya. Iya lanchat agi laban tungkat nya ukai tungkat sengapa bisi ke nulung iya. Baka nulung iya nepas tauka muai silat jari kitai ke numbuk yen tadi. Nyu baka pengelampas tungkat nya. Macham utai ke bisi ba tungkat nya. Nya. Nama deh nyadi sekali tu kenu ku cherita tak ujih dasuh sida iya ngemai tungkat nya. Amat ke nya. Iya mepulai ujih tu dasuh. Beliau nya dudi amat. Nyadi sida ke bukai asuh dulu magang bipa ke ujih nya tadi. Enti ujih nya kena tumbuk sida iya agi empai chukup pelajar ujih nya. Laban pelajar iya empu udah bisi ditambah enggau tungkat nya agi iya kena reti iya empai chukup pelajar iya. Pia deh ko. Nya nama deh. Orang ke dasuh sida ngipa dulu enggau taji ba terubah iya, terubah jalai ke dipansa. Udah nya enda jauh ari nya ansi, enda jauh ari nya lakum. Nyadi tudah bungkung dasuh sida dudi endar laban enggai ke bungkung nya teterubah besatup enggau ujih enggai ke pedih laban ujih nyilat nya legi laban pama utai ila. Buah bungas iya deh. Pia deh ko. Nyadi bungkung asuh sida dudi endar. Nyadi kenu ko cherita amat pulai sida belajar nya mansa taji tumbuk taji enda mulih kena. Mansa enda tau suah ukai tau belaban nya tai ipa tumbuk sekali aja. Mansa ansi baka nya mansa lakum baka nya ga amat pama. Orang ditu. Tak enda mukai-mukai kenu ku cherita. Nyadi sida tu tadi udah ke numbuk tudah ujih nya tadi enda entudi ujih jauh ga enggai ngachau iya deh awak ke iya bejalai kediri. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida iya laban ke jauh deh enggai ngachau dini enu siko nyengipa iya nadai tau temu pangan diri. Nyadi maya nya betul amat orang bukai ke jauh da dudi nyadi da peda sida da peda ujih nya bungkung tak enda ngipa ba tengah jalai. Nya meda siko nya tak enda ngipa nai lapa dek deh enggai enggai nguji pia pia deka ujih bejako enggau bungkung meda iya tak. Ba tengah jalai tak enda enda belalai deh tak enda ngipa iya. Nama dek enggai nguji takut enda aku medih dek deh. Nadai aku medih dek. Pia dek ko uji iya. Dek enti entua dek nemu dek enda enggau beipa-ipa ba kenya. Danu iya amat deh. Laban tu endang sigi adat kami pulai belajar deh iya nyuka tamat tu. Endang sigi beipa-ipa ba kenya. Ka nguji pengelancat pangan diri. Pia deh ko Ujih. Ih unggal, enti kitai amat lanchar. Amat tegal sereta kering unggal. Enda ibuh belalai enda asi kitai belalai. Tu kadai tua nadai orang meda. Tak enda ibuh belalai tak beketu meh tua ba jalai tu. Meda baka pengelanchar enggau pengering pangan diri unggal. Tu baru temu dek meda aku tu. Nyuka nguji ke pengering diri ga tu. Kada dek ke bisi ditu. Pia deh ko. Bungkung nyadi meda bekenya. Uhh unggal anang bekenya. Legi enti tak bulih penusah tak luput deh legi enti luput engka begi ge enti dek tak ranyur legi unggal. Aku enggai danu entua dek. Nya kebuah ngasuh dek belalai ngipa. Tadi nyuka beketu. Legi enti dek bisi pemedih anang nyalah ka aku dek anang madah ke entua dek tu. Aku enggai ku laban entua dek nya. Pama iya pama lebuh maya iya ngajar betu bangah amat iya. Pia dek ko ujih. Eeh ni tau nyalah ke sapa sapa unggal. Tu meh maya iya kitai betundi iya bejuji pangan diri. Pia dek ko. Bungkung temeda bungkung tenda belalai kenu ku cherita. Dia mujih lalu mansang legi meden sepek tau ngumba kediri melantu tuai rumah tu. Sepek meda entua tak guru kuntau. Iya nyuka ngumba kediri ukai de nya baka entua de legi sepek pia de ko ujih tadi nya. Ujih lalu mansang ngagai iya tu ambi de pia de ko ari jauh ngangau ngasuh bungkung nya ngambi iya. Lalu empai terengkah jari iya demal ke bungkung lepis bungkung iya. Peda mia lalu begaring ah. Begaring ah. Nya tungkat iya pen patah. Tungkat guru empelik tuai rumah empeliau tadi ke dibun iya. Iya pen lalu begaring dia. Patah mega tolong rusuk demal ke bungkung tadi. Iya perlu mati. Nadai nadai enseput agi. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya bungkung lalu rauh rauh ngangau sida laban sida entara amat. Udah atai ba te nya ngenudi kediri jauh sida tu dudi deh. Ninga bungkung enta rauh-rauh. Apu kasih meh bungkung tu deh. Mati bungkung tu laban ujih iga ga ujih ngasal nya enggau iya. Dinga kita iya nyu rauh ngangau. Engka nyu enda dapat bejalai amat jai ujih tu. Udah ga tudah nya bangat enda nemu utai. Nyu kasar iya enggau. Pia deh ko bala sida taji, sida ansi, sida lakum tadi. Nyadi bejalai sida ngerumban deh. Nyadi tuai rumah empeliau enti laban ke dudi amat din deh. Ninga meh ninga nyawa. Bungkung nya tak rauh-rauh ngangau. Iya pe belanda ga nyin. Mati meh melantu aku tu. Laban ujih. Pia deh ko. Belanda sida datai din. Peda sida iya bungkung benung merap tudah ujih ke nyau garing-garing. Nya. Kenu ko cherita maya nya. Nyu nadai seput agi tu deh ujih nya neh nadai dapat madah ke utai nama-nama. Nyadi sida eh alit ne ati peda sida rusuk tetengkerap patah deh. Apu palat amat nama meh utai ke bangat munuh ujih tu pia deh ko. Eee nya deh apai ka numbuk aku tadi pangka ba kayu nya peda deh. Kayu pemesai endur tepangka dia. Peda ku iya nyu tepelipat muka asih nya ku ngatung kitu. Iya nyu berumban ngechit ari nyin ka numbuk aku. Aku laban ke takut tumbuk iya ngerari kediri tisi tisi kayu nya. Iya meh lalu tepangka ba kayu nya neh. Aku pun enda nemu daya. Aku nadai nguji numbuk iya meda iya ke nya. Nyu kasih meda nyu garing. Enda ku nyadang iya sampai ke beketo nyu mati. Pia deh ko Bungkung. Jai amat nasib ujih. Nyu mimit semimit meh kitai tu. Pia deh ko Bungkung. Kasih amat. Nyo meda baka nya Bungkung lalu tusah amat mati iya. Lalu ka merap siko nya ngemai siko nya pulai. Nyadi dangkat ke leka ke angkat ke leka ke enda alah meh nya pia enda alah angkat ke. Apu anang baka nya ah kapa ngelak ke bungkung ngemai nya iya enda talah ke nya. Tu deh kitu aku ngemai ah pia deh ko Lakong. Lama deh pick up ke Lakong ngagai belakang ah deh bai Lakong baka kena meh Lakong mai ah. Nyadi ngan bungkung te baka kena alah. Hah. Mengsa amat kitai tu. Pia deh ko. Ku jaku ka belajar tu enggau utai ke nyadi nyu bulih penusah baka tu. Tang taja baka nya pia deh ko sida anang kitai ngemadu pelajar kitai tu kasih ke unggal bungkung nya pak nadai utai temu. Enggai ke rami baru taun bukai ila nadai orang enggau kitai tu nyudah dua iko. Bala kitai ke selalu enggau bebuti ngelama tu nyu nadai dejai amat nasib. Uhh nyadi ngambi ke bisi nambah ngambi ke bisi nganti pama meh unggal bungkung nya nganti sida nambah ke ngambi ke bisi enggau kitai bebuti ila. Nyadi anang ngemadu ke pelajar tu. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita bungkung nya tadi sepi asai empai nemu aku baru dua iko udah. Pia deh ko Bungkung. Kira Bungkung ambih magang sida iya ke tegal-tegal utai ke dikarap ke orang nya ila dipupuk siku-siku. Nya baru iya ka ngalah ke rumah orang dia. Pia deh kira Bungkung tu deh. Nyadi tu baru dua udah ulih. Nyadi sida iya lalu nyenggai ujih. Jam kitai nyenggai kitai ga. Nyadi peninga cherita Bungkung ba tusun ke 39 leka ke aku neka tu. Nyadi tusun ke 40 dinga kitai baru pegila. Aku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nya aja terima kasih peninga.